Когда одежду начинали готовить, сначала надо посеять лён, да? Лён посеяли, и в таком виде она на стол к женщине пришла через 3 года. Татьяна Мускина доры пырись потась уг быры, со тодон-валанъёссэ ваньмызлы жалятэк сётыны дась. Нош 30 ар ӵоже музейын дӥсь реставратор, бӧрысь дизайнер луыса ужам мурт вераны туж трос быгатэ. 14-15 ар талэсь азьлогес кыӵе ке но сыӵе учыр кылдӥз, асьмеос со дэремъёсмы шоры учкыны кутским ни озьы, сандыкъёсысь поттылыса, туж шер фольклорной коллективъёс вылын со удмурт дэремъёс адӟиськылыны кутскизы. Асьме калык валамысь дугдӥз кадь. Базарысь мыно но, дунтэм-гонтэм, кызьы шуиськом, басмалэсь басьтыса, кыӵе ке но европейской дэрем, или, кызьы шуиськом, халатэн, бирдыосын потӥськом кыре калык пӧлы. Удмурт дӥсез калыклэн палэнтыны кутскемез Татьяна Москинаез ӝоже уськытӥз, но киоссэ лэзён интые кышномурт студия кылдытӥз. Пичи Пурга ёросысь дэремъёсын нырысетӥ коллекция дасяз. Татьяна Москиналэсь ужъёссэ калык азе паськыт поттӥзы но удмурт дэремез быдэс дуннелы тодмо каризы Брангурт песянайёс «Евровидение» вожвылъяськонын. Собере трослы капчигес ужаны луиз, уг ваты табере тросэзлы тодмо дизайнер. Вераме потэ, улон кӧня ке но умой палагес воштӥськиз шуыса, калык учкыны кутскиз чебер дэремъёс шоры, со валаське Гербере но мыныса. Но кӧты ӝож кӧня ке вераны, что тросэз удмурт шӧмзэ медаз ыштэ шуыса дэремлэсь. Отӥ-татӥ чеберъяса, озьы-тазьы марым карыса, тустас медаз лу, и всё равно пичи егит, пичи нылаш, пичи асьмеос внучкаосмы мед валалозы: со удмурт дэрем. Кышномурт дэрем вурыкыз каждой элементаз кыӵе ке но малпанзэ, видать, кельтэ вылэм, чтобы вот злые духи, злой взгляд медаз пыры шуыса. Замкнутый круг шуком ведь. Кышномурт ассэ ачиз пиян котыръёссэ мед утялтоз шуыса. Висён медаз йӧты, кышномуртлы ведь нылпи вордоно. Удмурт дэрем сярысь туж трос вераны луэ. Та дӥсьын одӥг вурысэз но, басма юдэсэз но юнме ӧвӧл, шуэ Татьяна Москина. Сое, удмурт дэремлэсь чеберлыксэ, вераны тырше «Учке мынэсьтым дэреме» фестивальын но. Туэ со витетӥзэ ортчоз ни. Лена Слесарева, «Иворъёс».